Mu gihe bitegekanijwe igikorwa co gutanga amakarata y'itora gisozerwa kuri wa 14 Rusama, imboneshakure ya BNP yagendeye ibibanza bitandukanye biriko biratangirwamwo ayo makarata kugira ngo irabe uko ico gikorwa kiriho kirarangurwa. Nk'igihe c'isaha 5 aho twashika kw'ishure Stella Matutina, abaza gutora amakarata y'itora bari bake, ibitandukanye no ku munsi wa mbere n'uwa kabiri, nk'uko twavyiganiwe n'umwe mu bakozi bajejwe ico gikorwa. Umwe muri abo bakozi yatumenyesheje kandi ko nubwo bariko baraza gutora ayo makarata ari bake, ngo amakarata atari bwatorwe yo yari menshi. Ahandi twaciye ni kw'ishure Riere riri muri zone ya Rohero, aho naho nyene twasanze abaje gutora amakarata y'itora batari benshi. Umwe mu banyagihugu twahasanze yatwiganiye ko ashima uburyo ayo makarata ariko aratangwa. Yewe, ubu nyene tuvugana noba ndahamaze nk'iminota ishika kuri 20. Nashitse bariko barahamagara nk'uku, nkaba maze gutora carte. Rero ni irya mbere narinje, sinzi abandi yuko hari abo baba baje ku munsi w'ejo bagataha batazironse, ariko ngerageje kuraba abariko barashika, ugahagarara ugatonda umurongo nk'uko babisaba, urumviriza ko izina ryawe barihamagara, hama ukerekana ibikuranga, bakaguha carte. Twaciye tuja muri zone ya Buyenzi, neza na neza imbere y'ishuri rya Komibu. Abanyagihugu bari baje gutora amakarata y'itora twahasanze bavuga ko bitariko biraborohera kuyaronka. Abo banyagihugu bavuga ko hari abaza kurondera ayo makarata yabo bakayabura. Biboneka ko abantu ni benshi n'amasaha asigaye ni make, ahubwo bari kugwiza abakozi babe benshi kugira abenegihugu baze baronke ku neza ya bose, ku neza y'igihugu. Ntibyanyoroheye na gato ko kuva ejo narasimye hano, nirirwa hano nk'ubu kuva mu gitondo ndi hano, n'ejo niriwe hano kugira ubu urabona ko bari saa 7, n'ejo navuye hano saa 7, ntayo narose. Abo bakobwa bariko barasoma, hari gasoma umuntu ntiyumve. Twasanze ari ikibazo gikomeye. Amakarata yagiye aruzuye hamwe boheze uno munsi, sinumva botora bari bo, kuko abayarose ni bake. Ubu ndumva ndatashe ntayirose, nanjye n'umudamu w'iwanje turi babiri, n'abandi bose ubona ngaha n'abandi basubiye inyuma nuko muje barambiwe bagiye bari buzuye. Ico twosaba nuko boraba ngene bavyorganiza neza, bagashobongeza imisi kugira batore bose mu mahoro n'umutekano. Nabo hamwe bohagarika uno munsi, simbona ko ari inusu yogira. None ayo makarata bamaze kwandika baca bayasubiza inyuma. Twosaba rero yuko nka bene igihugu ko botwongereza iminsi kugira tuzotore twese, ko twese turabarundi. Nubwo abanyagihugu basaba ko ikiringo co gutanga amakarata y'itora cokongerezwa, gushika igihe twariko turakora ino nkuru, umugwi w'igihugu wigenga ujeje gutegura amatora CENI ntaco wari bwamenyeshe kuri ico gisabo.